Ibá RNC News, aijja 9 tarík Oktobor 2015 cónibaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. 969 or sorbora weçatu foijjé musolmanor fisali. Rasidongottún uggwar maiyafuar aros Rohingya bái ókkolottún. RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Borma Ma Ba Tha Serado weçatu midiya wala ókkolor loge uggwá konfarens goijjé. Midiya walare hoiyé de Bormar moiddé guru mucóre fuza gorí nofaribállai ar guru mucóre zor gorí nofaribállai. Dui nomboror moiddé maiyafuain ókkol ziín musolmanor asé, hítara matár moiddé rumal di nofaribállai ar burka finí nofaribállai. Tin nomboror moiddé zidún musolman asé, hítara hótna gorí nofaribállai ami Naypyidaw moiddé dorhás tulí dibá. Wajá bataiyé de ek nombor zibá guru muc zor gorí nofaribó hoiyé, híyanor wajá bataiyé de zibábe ehón Bormar moiddé guru muc ókkolore zor gorér, koek bosóror bútore guru muc amár decót hótom ói zaibógoi. Maincé guru muc loi kam koros goríballai nofaibó. Aró yián hoiyé de ainda 15-20 bosóror bútore bútore zodi ibábe guru zor gorát táke de óito gele guru muc decór moiddé uggwáye notáibo. Toi híyanollai ami fúngri ókkole ekkán fáisala loiyí de farar ya decór koum ókkolore kam kaizottún bekar ódde óibo de híyanottú basaibállai ami yián hámaká Naypyidaw moiddé tulíba. Dui nombor, burká de rumalor wajá bataiyé de oinno momalek ókkolor moiddé burká finí morotfuain ókkole miyalafuainor súta loi bom ókkol fúrar. Amáttu dor lagedde amár mulukor moiddé yó illan koníkka aiyóre híllan hélaf kam gorí nofaribállai ami awaz ibá tulíbang de. Tin nombor wajá bataiyé de musolman morotfuain ziínore hótna goré, tará hótna goillé tarár takot ókkol bori zaigoi. Tará duwá, tinnúa, sairgúa cádi goré, ar decór moiddé abadi bicí ói zargoi. Iíno ami Naypyidaw moiddé tulíbang. Í tinnán hotáttun yián zahér ódde, í weçatu ite musolmanor bicí boro uggwá ducmon. Itar hár hár kam musolman ókkolor hélaf dehá zar. Ite siyasotot aiccé de yó musolmanor hélaf kam goríballai. Amár nomaindar kuwár motabek duniyattún weçatu hótom ói faribó de musolmanor hár hár kam kiyamot foijjonto jari táibo. Arkanor Rasidong, Rasidongor Agadongor heriyar abadi ísab goillé cótor moiddé 10 fisót musolman abadi. Uggwá dour illan accíl de Mog musolman milizuli solto, ar tarár fuainó milizuli fonná foitto. Hí oktor moiddé uggwá Mogor maiyafuattún Islam fosón aiccé. Gura táite dóri fonná foré de híya óite fuainóre hoói de, mottí tuáñrár Islam dórmo bicí gom lage. Ze októt miyalafua doóñr óiye musolmanor farar moiddé aigiyé goi. Takriban 2005 ya 2006-or wakiya. Ze októt maiyafua híba musolmanor farat aiccé, musolmanor doóñr diñor ókkole sámalai tíye, ar farattún uggwá gommikká fua sai miyalafua híbare cádi gorai diyé. Maiyafuar bafma musolmanor farat ai miyalafua de morotfuare dóriyóre loigiyé goi. Lekin maiyafuaye hókumotor samne juab diyé de, mui akel ar balek, mui nizor morzi loiyóre din kobul goijjóm, ar mui nizor morzi loi cádi goijjóm. Tuáñra more yíanor moiddé honó ekkán objection lagai nofaribá, hén bili hoi maiyafua óde óde musolmanor bostit aigiyé goi. Akerkar kanun loi kiccú gorí nofaré. Taráre nizor morzi motabek zindigi goríballá cúri diya foijjé. Ibábe októ guzorat accíl, 2012 moiddé ze októt fosad uiccé, hí fosadottún faida tuli maiyafuar maye militerire foicá hábai, militerir zoriya maiyafuare loizai bicí zulúm sotom goijjé. Lékin maiyafuare dinottún firai nofaré. Nizor dinor moiddé híba borkorar accíl, nizor górot foóñsaboi nohéré óde óde aigiyói. Ehóno hóbor motabek maiyafuar híbar zamaire dóri féille, ziyánor zoriya maiyafua sair fañssúa foin loi bicí tokolifot asé. Baki híbar zubani tuáñra fúni faribá. Salamu alaikum. Añí gór asé de ziyá maiyafua, gom ógoi maiyafua mas mane zata diyé de. To añár háitole to bicí duk há. To zamai uwá dóri loi zai, tara mulo dóri loi zai, añáre bama kora dóri loi niyé. Niyé zai bicí maijjé, bicí dóijje, more rakí no fari, 7 din sára rakí baade rakí no fari. Óto to more mas mane fara dai goijjé. Óto to gom maincé to more mas mane fara, óto to dai to biya goijjé. More rakí no fari de tela. Mo ki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mori zaibolla. Allare bisar di, engori mo 7 din sára more rakí baijjé de, more hono kessú hábai no fari, kessú logai no fari. To mo Allare bisar zai, tuáñra musolman ókkol asé, étarare bisar zai, mo engori táki, to mottú ahá nai, sára nai, tinnúa sairgúa fua loi bicí dukót, to tuáñra to kessú modot faibolla. To more loi zai ere 7 din sára fán cong bandí di, to ere mogi forore kúgoi gai. To mo hoóde la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah re kúgoi goi dine mo, mogi forore mo no kúgoi no goijjum. Ya hoó, tumi keggúa sódiya di, táici. To kaka kolo hoóde huwa diye, hola 800 diye iri, ya hoó mo engori ette sagri, ette sagri iri hoi. Fuain, fuain, fañs zon asé, fuain bicí dukó há, bira ore military penguri belai, górolo bíralo. To ehón bicí dukó, to añárattú kessú modot saité kide. Góror bira gún penguri belai, o, ehón maincé háñci táki añára. To maincé háñci táki zere uggúa ki cána minka óiye zere maincé hoó. Kozi dor bo tang óiye añára bira to mili zagói foribó, yián hoó, yián la, ona roicce mo, kessú modot saité cigiri.